ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC muli ndine Aida Chiwaya, koma poyamba nayi mitu yake. Boma lakhazikitsa ntchito ya zaka zitatu yothandiza kupititsa patsogolo ntchito za umoyo m'dziko muno. Anthu m'dziko muno awapempha kuti asakhale ndi mantha chifukwa boma likhazikitsa njira zolimbirana ndi muliri wa Ebola ngati ungabuke m'dziko muno. Ndipo anthu ndi kampani zochita malonda awapempha kuti achilimike pa ntchito yokonza katundu wapamwamba. Takulandirani mu nkhani zathu. Unduna wa zaumoyo ndi ukhondo molumikizana ndi unduna wa zaulimi wakhazikitsa ntchito ya zaka zitatu yomwe cholinga chake ndi kuphunzitsa anthu kuti azimwa mankhwala motsatira malangizo a zachipatala pofuna kupewa mpima wa tizilombo tina toyambitsa matenda. Mwambo okhazikitsa ntchitoyo unachitika mu mzinda wa Lilongwe. Zambiri mulipoti ili la Austin Fukula lomwe wawerenga ndi Beatrice Mwape. Mmodzi mwa akuluakulu mu unduna wa zaumoyo Dr. Annie Mwale ati kafukufuku waonetsa kuti anthu akupitirira kumwa mankhwala mwachisawawa akamva nthupi kupweteka, zomwe zikuchititsa kuti asamachire akalandira mankhwala ku chipatala. Dr. Mwale wati pachaka imfa zoposa 3000 zimadza kamba kuti anthu amamwa mankhwala ochepetsa ululu omwe sanagwire ntchito mthupi mwawo chifukwa choti thupilo linapima ku mankhwalawo. Tikapanda kugwirira ntchito limodzi tikhoza kupeza kuti mwina tikukonza kudza umoyo wa anthu koma kuzinyama zinthu sizikuyenda bwino. In the end kachilombo kaja mudziwaso kuti kuli tizilombo tina timatha kuchoka mu zinyama kupita mu anthu. Tikhoza kukhala kuti tikuluwa mmene paja tili kale resistant 1 2 tikhoza kukhala kuti mankhwala ena kuti mwina timagwiritsa ntchito konsekose akhalanso resistant kuti tikamaza kugwiritsa ntchito ku anthu kuja sakugwira bwino ntchito chifukwa chokuti apanga build resistance chakuti kuzinyama. Mkulu wona za umoyo wa ziweto mu unduna wa zaulimi a Julius Chulu ati mchitidwe omwewu umachitikanso ndi ziweto pomwe alimi ena akumapereka mankhwala mopanda chilolezo cha alangizi a zaulimi, zomwenso zikuchititsa kuti mankhwalawo adzikhuza umoyo wa anthu omwe akumadya nyamazo. Kudya nyama ija umapeza kuti munthu muna wake mulimi uja adayipatsa mankhwala osakuwuzani kuti anayipatsa mankhwala dzulo. Ngati ku tomato athira mankhwala lero mawa tomato chakagulitsa ndeti akafika mpachani mupoto mwa anthu mukadya mankhwala aja akalowa mthupi mwa munthu ndeti simwadya pang'ono mukadzapita ku chipatala bakteria wa mthupi mwanu uja woti adazolowera mankhwala aja ndi bakteria oyambitsa matenda uja amakhala ofanana amene munayeke mthupi uja nakasuja adazolowera kupeza kuti mankhwala aja ola akupatseni akuchipatala aja osagwira ntchito. Unduna wa zaumoyo ukugwira ntchitoyi m'maboma asanu ndi limodzi monga Chikwawa, Machinga, Salima komanso Lumphi yomwe kwambiri ayamba mzipatala za m'mabomawa. Nawo unduna wa zaulimi uyamba ndi maboma atatu a mchigawo chapakati monga Mchinji, Dowa komanso Lilongwe, ndipo zomwe atazapeze m'mabomawo ziwathandizira powonjezera maboma ena mu ntchitoyo. Boma lati ndilodzipereka kukhazikitsa ndondomeko zochuluka zomwe zithandizire kukweza umoyo wa anthu m'dziko muno. Ogwirizira udindo wa mlembi wamkulu mu unduna wa zachuma ndi chitukuko a Sophie Kang'oma ndiwo anena izi ku Lilongwe pomwe amatsekulira msonkhano wofalisa zotsatira zakauniuni wa momwe mabanja akupezera chakudya ndi ndalama. Zotsatira zomwe zina zaonetsa kuti mavuto a zachuma alipobe ochuluka kamba ka zifukwa zosiyanasiyana. Catherine Banda walemba ripoti ili. Uyu ndi kafukufuku yemwe amaona ngati mabanja ali ndi chakudya komanso ndalama zokwanira pa moyo wawo komanso thanzi la ana. Zotsatira za kafukufuku watsopanoyi akuti zikusonyeza kuti mabanja akukumana ndi mavuto a zachuma kamba kakusintha kwa nyengo, mvula yomwe sikudalirika pena mwazina. Ogwirizira udindo wa mlembi wamkulu ku nthambi yoona za mapulani a zachuma ndi chitukuko yemwenso ndi wapampando wa komiti yoona za momwe miyoyo ya anthu ikuyendera a Sophie Kang'oma ati zotsatirazi ndi zothandiza boma kuti liziyika ndondomeko zolingana ndi momwe zinthu zilili ndinso kukhala ndi ndondomeko zoyenera zothandizira kutukula anthu. Iwo ati pakadali pano boma likuchita ndondomeko zolingana ndi kusintha kwa nyengo za mtukula pakhomo ndinso thumba la chitukuko la CDF
pofuna kuti umoyo wa anthu m'madera upite patsogolo. Pakali pano panimalizatsawo poti angokwaniritsa zimene boma limaona kale kuti kunjaku malingana ndi nyengo mene yasinthira ulimi sukuyenda mmene umayendera m'mbuyomu. Pali zambiri zimene zasintha, anthu sakukolola mmene amakololera m'mbuyomu. Ndiye pali kale ndondomeko zimene zinayikidwa zimene zikupangidwa implement, ndipo ndikukhulupirira kuti kubweranso kwa CDF imene ikulimbikitsa chitukuko chochokera kumudzi kupita mmwamba, osati chokera kuboma kupita pansi koma kuchokera kumudzi kupita mmwamba, zithandiza kwambiri chifukwa kuti anthu alikale ndi ma ideas pansipo zingothandizira kuti athandizire zimene boma layamba kale. Mkulu wa bungwe la Save the Children kuno ku Malawi, Abekimpilo Khanye, ati zotsatirazi zithandizire kuti mabungwe aziyika ndondomeko ndi kukhazikitsa mapulogalamu olingana ndi nyengo yomwe anthu akudutsamo, zomwe zithandizire kubweretsa kusintha pakati pa anthu. Kafukufuku wa momwe mabanja akuchitira pa zachuma anachitikanso mchaka cha 2014 ndi 2015, ndipo ati tsopano zambiri zasintha pa umoyo wa anthu, ndipo kudalira zotsatira zakale kukhoza kumasokoneza momwe ntchito zothandiza anthu zikuyenera kukhalira. Catherine Banda, MBC Lilongwe. Boma labwereza kuchenjeza anthu a maboma a Chikwawa ndi Nsanje kuti alekeretu mchitidwe ophana pomanamizira kuti munthu wasowetsa ziwalo za malo obisika za anthu ena. Nduna yoona zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba ndiomwe anena izi mbomali pomwe iwo pamodzi ndi nduna zinayi amaphunzitsa anthu za kuyipa kotengera malamulo m'manja mwawo. Simon Boyce wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Nduna yoona zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba abwera limodzi ndi nduna yoona zachitetezo cha mdziko apita mukhito wachiwiri wawo Norman Chisale, nduna yoona zachisamaliro cha anthu Mayi Mary Navicha ndi nduna yoona za maboma ang'ono a Ben Phiri. Msonkhano ukudza kutsatira mchitidwe otengera malamulo m'manja omwe wadzetsa imfa za anthu asanu ndi atatu m'maboma a Nsanje ndi Chikwawa owaganizira kuti anasowetsa ziwalo za malo obisika za anthu ena. Polankhula pamwambo wa masewero a mpira wa miyendo apakati pa matimu a Blue Eagles ndi Ndamera Select ya mboma la Nsanje, nduna yoona zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba alangiza anthu a mbomali kuti apewe mchitidwe ophana pomanamizira kuti munthu wasowetsa ziwalo za malo obisika a munthu wina. Maliseche etu sasowa ndipo nkhalidwe umene uthe kutero kupanga zimenezi kupha nzathu kupha zinzathu ndi mulandu. Ndiyeni tabwera kuno ndime maoneramu ndipo khala ngati kuti anthuwo amvetsetsa ndithu. Komanso timanena kuti mmene nayankhula ziphunzitso zina zikhulupiriro zina zimene zikutitani zikutichitira sakutichitira ubwino. Zina zoyipa zimene sikutichitira ubwino ndi asing'anga akumapezeka kuti no akumatenga mauthenga awo kumapita pa maradio. Mpezekano kuti ngati kuno kuli Nyatepa kuli community radio zosiyanasiyana kapena ku national radio kumene kumapezeka kuti akupitisa mauthenga aja nkumanena kuti yayi mukafuna kuti mulemere mankhwala alipo, mukafuna kuti ati mutsirike munda mankhwala alipo bwerani kwa ine, mukafuna kuti yayi mukhale ndi maliseche abwino kapena maliseche anu kuti asasowe kumene yayi bwerani kwa ine ndikupasani mankhwala. Kumene kuli kunama kunja kuno tosefa Malawi timakhulupirira Mulungu, ndipo Mulungu Baibulo limene timakhulupirira ife komanso ngakhale mukolani mmene samakamba za nkhani yakuti munthu akakupatsa mankhwala kapena sing'anga angakupangire zinthu zinazizo. Kongofunika ndi kulimbikira ntchito. Ndipo polankhula nduna yoona zachitetezo cha mdziko apita mukhito ati apolisi amanga munthu wina aliyense yemwe apezeke akufalitsa malipoti abodza kuti ziwalo zake za malo obisika zasowa. Dziko lathu la Malawi ndi dziko lotsatira malamulo, ndi pasapezeke wina aliyense ofuna kutengera malamulo m'manja mwake. Ngati munthu tikuona kuti pena pake palakwika tiye timutenge tikampereke ku polisi, apolisi aja ndi process yawo akayozesesa kuti munthu uja apite ku court akaweruzidwe kuti ngati ali wolakwa munthu uja ndiye khoti likampasa chigamulo. Koma tisatenge malamulo m'manja mwathu, chifukwa tikatenga lamulo m'manja mwathu choyambirira nchonena kuti lamulo lomwe limamba kuphwanyika ndi lamulo. Komanso china chachiwiri nchonena kuti ngati panali umboni wankhanina iliyonse umboni uja umapeza kuti wathera pomwepo. Koposaposa anthu ambiri tawayika m'masiye osiyanasiyana, ana akumakhapa maosiye, azimayi akumakhapa masiye, nkhani zake kuzisata bwinobwino mwina nchilungamo chenicheni palibe.
Padakali pano boma latumiza apolisi 300 omwe akugwira ntchito yosungitsa bata ndipo amanga kale anthu oposa 90 omwe akuganizira kuti akukhudzidwa ndi kuphedwa kwa anthu asanu ndi atatu powaganizira kuti anasowetsa ziwalo za malo obisika za anthu ena. Nduna ya zachilungamo a Charles Muhango ati pakufunika pakhale kukambirana ndi kumvana mwachangu pa mkangano wa malo umene ulipo pakati pa kampani ya Kawalazi Tea Estate ndi anthu okhala mozungulira malo a kampaniyo. Muhango amakumana ndi anthu akumudzi komanso eni kampaniyo kuti amve mbali zonse kumene pamapeto pake anena kuti pakufunika komiti yapadera ya nduna kuti iyendetse bwino nkhaniyo. Hassan Phiri ali ndi zambiri mu ripoti ili. Ndunayi inayamba ulendo wake oyanjanitsa anthuwo ndi kukumana ndi mafumu komanso anthu amene akhudzidwa ndi nkhani ya malo kumzenga dera la mfumu yaikulu Kabunduli m'boma la Nkhatabe. Anthuwo akudandaula kuti kampani ya Kawalazi Tea Estate ikupangira malo a makolo wawo pomawonjezera malo kuwasiya anthu akusowa malo olima. Ndipo nayo kampani ya Kawalazi yati anthuwo akulowerera malo awo kufika poti anthuwo analowerera mtunda oposa mahekitala 2500. Apa Muhango apempha kuti pakhale komiti yapadera ya nduna kuti ithandizire zokambirana za mtendere pakati pa magulu awiriwo. Ndeno a president asimikiza kuti mkangano wa pakati pa Kawalazi ndi anthu akumizi kuno ku Kabunduli kuno kumzenga uthe mukambirana mwa mtendere. Ndiye kunoko ndauzidwa kuti pali komiti imene akuyang'anira district commissioner timati mediation team imene ikukambirana pakati pa Kawalazi ndi ene ake akuno kumzenga ndi Kabunduli. Ripoti atiuza kuti ripoti ili rede imene apereke atakambirana. Ndenda nena kuti ngati zimene zituluka mu ripoti imeneyo ya mediation team ngati sizogwira mtima ndi pempha chwa president cholinga chawo ndichoti mkangano umenewo uthe. Ngati zimene akambirana komiti sizithesa mkangano umenewo ndipereka recommendation kwa president kuti bwanji ayike komiti ya ministers makamaka ineyo mene ngati ndikuganiza ngati Minister of Justice ayike komiti ya Minister of Justice, Minister of Lands, Minister of Local Government, Minister of Labor, mwinaso ni Minister of Gender. Mfumu yaikulu Kabunduli yati chiyambire mkangano kuderalo kulibe mtendere chifukwa kampani ya Kawalazi ikumaopseza anthu komanso kuchitira nkhanza nzika za deralo. Mfumuyo yati anthu oposa 20 anawamanga ndipo ali ku ndende zosiyanasiyana. Mawu ake oyimira kampani ya Kawalazi Tea Estate Atonda Chinangwa ati amva zimene anena nduna za chilungamoyo kuti pakhale zokambirana za mtendere ndipo iwo ndi okonzeka kutsatira zimene boma likufuna. Ndikuwaife kuthokoza anduna pa zimene ananena ndipo tikugwiza nawo kuti nkofunika kuti estate ndi anthu amene amachokera malo ozungulira akuyenera kukhala ndi ubale wabwino chifukwa estate imafuna anthu ogwira ntchito amene amachokera mizi yozungulira estate komanso mizi yozungulira estate ino imafuna chuma chawo kuti chiyende bwino chimachokera zimene zimachitika pa estate pano ngati a transport ma businesses ndi ena soyenza kuti awiri amenewa akuyenera kukhala pa ubale wabwino kuti apitire kutukuka ndi kupita patsogolo. Kampani ya Kawalazi imalima ndi kupanga tii komanso mteza wa makademia ndipo ili ndi malo oposa mahekitala 8000. Hassan Phiri, MBC, Nkhatabe. Anthu mdziko muno awapempha kuti asakhale mwamantha pomwe boma likuyesetsa kukhazikitsa njira zolimbirana ndi muliri wa Ebola ngati ungabuke mdziko muno. Izi zikudza pomwe matendawa apha anthu ochuluka mdziko la Democratic Republic of Congo. Charles Penslo walemba ripoti ili. Anthu oposa 130 afa ndi matenda a Ebola mdziko la Democratic Republic of Congo pomwe anthu oposa 500 akuwakayikira kuti ali ndi matendawa. Bungwe lona za umoyo pa dziko lonse la World Health Organization WHO lavomereza izi ponena kuti mtundu wa nthendayi ukuyambitsidwa ndi kachirombo kochedwa Bundibugyo. Kubukanso kwa matendawa kwadzetsa mantha pakati pa anthu a m'mayiko mu Africa kuphatikizapo kuno ku Malawi. Koma mmodzi mwa akuluakulu ku nduna ona za umoyo mdziko muno
Amavuto Thomas wati anthu asakhale ndi mantha kwambiri popeza boma layika ndondomeko zothandiza kulimbana ndi matendawa ngati atabuka. Takhazikitsa ndithu ndondomeko zimene tikuwunika anthu amene akulowa mdziko muno kudzera mzipata zonse. Ngati dziko timakhala ndi ndondomeko zimene timatsatira pamene tikukonzekera matenda asiyanasiyana. Ndondomeko imene ilipo ya Ebola mzipata mwathu mmene anthu akulowera tikuwunika ndithu anthu amene akubwera kuchoka mayiko asiyanasiyana, komanso mzipatala zathu ndizokonzeka, komanso kaunone achitika ndithu madera osiyanasiyana. Ndicho linga chakuti atati matenda amene wafika kuti tiasamala bwanji anthu. Omwe amayamikira boma akamba kokhala tcheru pa matendawa, mmodzi mwa anthu omwe amayankhulapo pa nkhani za umoyo kuno ku Malawi, Amaziko Matemba, apempha bomalo kuti lizifotokozera Malawi pafupipafupi pamomwe zinthu zilili. Makamanga chimene tinakapempha ntiona kuti mukumbukira bwino kuti nthawi ya COVID komanso ya polio komanso matenda ena pakatipa tinamemesa kunduna kuti azitulusa dashboard tawina ndondomeko ya amene zilili ngati kulibekesi ngati ilipo afotokoze olo ngati pali masuspect angofotokoza kuti anthu adziwe kuti akhalenso ochilimika kuthandizira mpata odziwisa anthu za kuziteteza ku matenda amene. Ebola ndi nthenda yopsa kwambiri. Nthendayi imayambisidwa ndi tizirombo kapena kuti mavairasi osiyanasiyana. Nthenda ya Ebola imaononga misempha ya magazi, munthu odwala yamatuluka magazi kunja ndi mkati mwa thupi, ndipo ziwalo za thupi sizigwira bwino ntchito yake. Akatswiri za chipatala ati nthendayi ndiyochizika ngati odwalayo atapeza thandizo la chipatala mwansanga. Nthenda ya Ebola inapezeka koyamba mchaka cha 1976 mdziko la Democratic Republic of Congo, moti aka ndikachinambala 17 kuti nthendayi ibukenso mdzikolo. Pakadali pano bungwe la World Health Organization lati patenga miyezi 9 kuti papezeke katemera wa nthendayi yomwe ndi ya mtundu wosiyana ndi Ebola ya mbuyomu. Charles Pensulo, MPC, Blantyre. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. Boma lakhazikitsa ntchito ya zaka zitatu yothandiza kupititsa patsogolo ntchito za umoyo mdziko muno. Anthu mdziko muno awapempha kuti asakhale ndi mantha chifukwa boma likhazikitsa njira zolimbirana ndi muliri wa Ebola ngati ungabuke mdziko muno. Ndipo anthu ndi kampani zochita malonda awapempha kuti achilimike pa ntchito yokonza katundu wapamwamba. Takulandiraninso mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Anthu ndi kampani zochita malonda awapempha kuti achilimike pa ntchito yokonza katundu kuti akhale wapamwamba ndi cholinga chopeza misika yakunja yochuluka. Nduna ya zamalonda ndi mafakitale Simon Itaye yayankhula izi pamwambo otsegulira chionetsero cha malonda cha chaka chino mu mzinda wa Blantyre. Ndunayi yati dziko lino silikutha kupeza ndalama zakunja zokwanira kamba kuti likumatumiza katundu osaonjezera phindu. Elin Chimoyo wafika ndi ripoti. Nduna ya malonda Simon Itaye anayendera malo omwe amalonda osiyanasiyana kuonetsa malonda awo asanatsegulire chionetserocho. Iwo ati zomwe aona zikusonyeza kuti dziko lino lili ndi kuthekera kopititsa patsogolo ntchito zopanga katundu. Koma anatsindika kuti pakufunika kuti dziko lino lisiye kutumiza kunja katundu yemwe ndi osaonjezera phindu kamba kuti izi zikusokoneza tsogolo la chuma cha dziko. Kotero Itaye wapempha kampani kuti zizika chuma chochuluka mu ntchito zonjezera phindu la katundu makamaka ochokera ku ulimi. Ngati ifeyo titalimbikira kuyika luntha kuti tichite tikweze zopanga zinthu tokha tikhulupirira kuti tikhoza kupanga bwino chifukwa chakuti mwa munomo titati tione makampani opanga zinthu si ambiri, koma ifeyo ngati aministry tikuyesetsa kuti akhale ambiri. Andi zimene tikupanga ndizokuti tikuyang'ana anthu amene akulima zinthu ndikuona kuti kodi ngati akulima zinthu tingapange bwanji kuti akhalepo ambiri andi tiathandize kuapatsa magrant kugula ma-equipment opangira zinthu, kugula machine opangira zinthu kuti zinthu zina zizipangidwa konkuno. Wayankhula pamwambowu mkulu wa bungwe la anthu ochita malonda la MCCCI Ronald Ngwira
wati iwo aonetsetsa kuti agwire ntchito ndi boma kuti liyike ndondomeko zokomera ochita malonda kuti azikwanitsa kupititsa patsogolo ntchito yopanga katundu. Chamber tilosangalala kuti kwabwera more than 200 ozaonesa katundu wawo zipangizo zawo, ndipo tilosangalala kuti anduna atsekulira. Tikuyembekeza ndi chiyembekezo chachikulu kuti makampani ndi abweretsazo agulitsa komanso apanga ubale ndi maiko akunja komanso ena ndi ena ofuna kugula kapena kugulitsa kuti tiyende limodzi. Moti chiyembekezo chathu ndichoti limodzi ndi nduna wa trade and industry limodzi ndi chamber tikoza kuyenda limodzi kuti mawu a makampani komanso chitsogolo chogulitsa katundu ochulukira kunja zikoza kutheka. Chionetsero cha chaka chino chili pamutu olimbikitsa chuma chokhazikika ngati njira yotukulira ntchito za mafakitale. Mutuwu ukugwirizana ndi nsanamira za boma zobwezeretsa chuma cha dziko mchimake zomwe mwazina zikulimbikitsa ntchito za mafakitale zomwe zili ndi kuthekera kopereka mwayi wa ntchito ndi kubweretsa ndalama zakunja. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre. Komiti ya Nyumba ya Malamulo yoona zaulimi yati sabata yamawa ikumana ndi kampani zogula fodya ncholinga choti apeze njira zothana ndi vuto la kubwezedwa kwa fodya ochuluka mu misika yogulitsira fodyayo. Wapampando wa komitiyi Anthony Kamoto ndiye wanena izi atayendera msika wa fodya wa Limbe mu mzinda wa Blantyre. Mtolankhani wathu George Banda wadza ndi nkhani yonse. Malonda fodya chaka chino akumana ndi mavuto monga kuchuluka kwa fodya yemwe akubwezedwa kwambiri mu misika ya fodya ya mdziko muno. Mwa misika yonse inayi ya mdziko muno vuto lilakula kwambiri zomwe zikukhuza kwambiri alimi a fodya. Pofuna kupeza njira zothana ndi vutoli, komiti ya Nyumba ya Malamulo yoona zaulimi yayamba kuyendera misika yogulitsira fodya ya mdziko muno. Malinga ndi wapampando wa komitiyi a Anthony Kamoto, kuyambira sabata lamawa komitiyi ikhala yokambirana ndi kampani zogula fodya pa nkhani ya kuchuluka kwa fodya yemwe makampaniwo akumubweza ku misikayi. Alimi akudandaula general kulilongwe akudandaula kuno kulimbi alimi akudandaula kwambiri akumana ndi mavuto osiyana-siyana. Ndiye tinabwera kuti tizamve mavuto akulimbi chani, tamvesera alimi, tamvesera matransporter, tamvesera osiyana-siyana ma associations yawo, tamva mavuto onse, ndipo tinali chipinda takambirana. Ndipo moving forward taona kuti ndipofunika kuti pakhale meeting ya onse okhuzidwa ndi nkhani ya fodya kuti tikambirane. Zinazo zoti zikhoza kuthesedwa pompando, zinazo zodikira meeting imene koma ndithu cholinga chathu chona kuti potha pa tsiku tikhale ndi mitengo yabwino mulimi apindule. Mawu ake wapampando wa bodi yoyendesa ntchito za Tobacco Commission Mbusa Daniel Gunya anati bungweli likuchita chotheka kuti mbali zonse zokhuzidwa zikambirane mwansanga. Alimiwa takhala tikumana nawo nthawi ndi nthawi, komano mukangosiyana wiki imodzi mawiki awiri pamabwera mavuto ena atsopano amene pakufunikira kuti tizikumana nthawi ndi nthawi, pakanafunikira mwina wiki ndi wiki kuti potero issues zimene zikubwera koma zizikambidwa nthawi yake yomweyo. Amenewa lero takambirana nawo, sabata lamawa tikamba nawonso. Pali madando ambiri, fodya kubwezedwa, fodya sakugulidwa bwino, amene akuanyamulira fodya wa magalimoto nawonso akudandaula sakutsitsidwa mu nthawi yake. Choncho pali mavuto ambiri amene nthawi ndi nthawi tizikhala tikumana nawo alimiwa kuti tizikambirana. Mtengo ogulira fodya wapakatikati wa chaka chino ndi $2.12 yomwe ndi 3,712 kwacha pa kilogramu. Ndi mmene zinthu zili pakadali pano, boma, alimi komanso makampani ogula akuyenera kupitiriza kukumana ndi cholinga chokuti akambirane nkhani yokhuza mtengowu. George Banda, MBC, Limbe Auction Flows.
Mmodzi wa anthu ochita bizinesi mdziko la Nigeria, Aliko Dangote, wati atsegula ntchito za kampani yoyenga mafuta mu limodzi mwa maiko a mchigawo chakumvuma kwa Africa. Pali chiyembekezo choti kukhazikitsidwa kwa kampaniyi kuchepetsa mavuto akusowa kwa mafuta omwe maiko a mderali akukumana nawo. Telson Magombo wafika ndi nkhani yonse. Kampani ikakhazikitsidwa izitha kuyenga mafuta pafupifupi malita 100 miliyoni pa tsiku, omwe ndi okwanira maiko onse akumvuma kwa Africa. Dangote ati alengeza za dziko lomwe kampaniyi ikhazikitsidwe posachedwapa. Malinga ndi akatswiri ona za ntchito za malonda, kukhazikitsidwa kwa kampaniyi kuli ndi kuthekera kochititsa kuti mtengo wa mafuta nderali utsike, kamba kuti maiko a nderali amadalira mafuta omwe amayitanitsa kuchokera m'maiko a aluya. Akatswiriwa atinso kukhazikitsidwa kwa kampaniyi kuthandiza kuti anthu nderali apeze mwayi wa ntchito. Telson Magombo, MBC. Pomaliza nkhanizi nayi nsometo yake. Boma lakhazikitsa ntchito ya zaka zitatu yothandiza kupititsa patsogolo ntchito za umoyo mdziko muno. Anthu mdziko muno awapempha kuti asakhale ndi mantha chifukwa boma likhazikitsa njira zolimbirana ndi muliri wa Ebola ngati ungabuke mdziko muno. Ndipo anthu ndi kampani zochita malonda awapempha kuti achilimike pa ntchito yokonza katundu wapamwamba. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena MPC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Unali ndine Aida Chiwaya, mwakoma nonse. Mwadzi wabani nonse mauno yafika santeja timakupatsani za nyengo. Pakali pano tuyembeza